Rakia hormuke pavirji aphan Assam Police pendang lokar bianglong police atum arnibang thak kenep lapen kewan atum kachingnang bongta Rakia hormuke virji kalisi aphiong ke pon kewan atum aphai nang bathuba majok non puanta raikom sai khetum drugs lapen ke pon kewan asai ke claim atum ta chingnang bomlang Lason thak si pini Bokalia police station angkang Bokalia bypass along towar pi kiri tarliba sai ke deng bomahut kutinar capso se a heroin nepdun long cheklo Bangso kakuruga sai ke deng pon laki ECR sik jeda birta kelong pen bokajan SDPO hin pen Bokalia police station osia phan kapin khat pon ateng si sai deng pon lo Bangso hodi homa number kavya truck long pen sabuna home pen ke thapvet home bharoi sirat home kebra truck a heroin long pon lo kene long chega heroin kado kave elin ra tokbor throksi andoji la pen bangso heroin ke bana long ka chirabdun banghini tuma phan nep ingnang pon cheklo Kachingnang cek banghini lage Kachar district Katigarha havar gorajem arong amikar karlitang Abdul Wahab asupo Jalal Udin artaningkan Likeb rahini lapen Karimganj longri Badarpur police station angkang Mirsapur arong amikar Ikram Udin asupo Kahar Ahmed artaningkan ingkoi pusi pangthekpon Keneblong cek heroin hitia long kuti nerkeban anam longji pusi raikom saikhi tumpen pangdakpon Bokajan pen anantirang Karbiang long live